Үтүө күнүнэн, убаастабыллаах күндү Унтаарбыт улууһун олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттар! 1972 сыллаахха Унтаарбыт улууһугар айар талааннаах, уруйар дьоҕурдаах биир дойдулаахтарбытын ситимнээбит, элбэх уруйааччы айымньытын күн сиригэр көрдөрбүт Ньургуһун түмсүү тэриллибитэ. Күн бүгүн Ньургун түмсүү үйэ аҥаардаах, үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтиир. 50 сыл анараа өттүгэр Сахабыт сирин аан бастакы кэрэһибэккитин курдук ааттаах айар куттаах дьону бииргэ түмэр түмсүү бастакы салайааччыта, тэрийээччитэ, эдэр сааһыгар биһиги кэккэбититтэн туораабыт энтузиаст журналист Серафим Пудович Саввина буолар. Ол кэмҥэ айар куттаах, айар-тутар баҕалаах эдэр ыччаттар, ол иһигэр биһиги түбэйбит нэһилиэгиттэн Трофим Акимович Егоров, Тирэҕи Тэрэппиин, Борис Сапронович Иванов бастакы түмсүүгэ киирбиттэрэ. Ньургуһунтан кынат анньан тахсыбыттара биһиги нэһилиэк киэн туттар дьонноро Наталья Михалева, Сайа, Ирина Харайданова, Сэгэлдьийэ Чээлэй, Михаил Евсеев, Кураһай Мэхээлэ, Мария Данилова, Күн Мичээрэ, Маргарита Иванова, Дайар Суһум, Любовь Панохова, Тумара. Дьэ бу кинилэр уруйбут кинигэлэрэ бу биһиги иннибитигэр сыталлар. Ол бу Кураһай Мэхээлэ кинигэлэрэ, Ирина Харайданова кинигэлэрэ, Мария Данилова Күн кинигэлэрэ, Любовь Панохова кинигэтэ, итиэннэ дьэ биһиги киэн туттар киһибит Наталья Михалева-Хаайа кинигэлэрэ. Ону таһынан бу Ньургуһун түмсүү кинигэлэригэр бу биһиги биир дойдулаахтарбыт айымньылара бу кинигэлэр истэригэр эмиэ бааллар. Так, ити туран дьэ айар, уруйар талааннаах дьону таба тайанан сырдыкка, үрдүккэ көтүтэр Ньургуһун түмсүү үбүлүөйдээх 50 сылынан кэрэ-бэлиэ күҥҥүтүнэн Түмэй нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥ.